Nyob zoo na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no kuv zoo siab kuv rov qab tau tuaj ntsib nej saum YouTube no. Hnub no kuv yuav los muaj ib qhov teeb meem lossis muaj ib qhov xov xwm hais txog ntawm peb tus tij laug Meej Vaj coj los hais. Raws li kuv tau paub, tus tij laug Meej Vaj no nws tau ua luam txhaum cai uas yog ua luam yaj yeeb, thiab nws raug tsoom fwv muab coj ntes mus kaw lawm. Tab sis dhau qhov ntawd, kuv pom tau hais tias peb haiv Hmoob no mas xuab tiag tiag li na. Tus tij laug Meej Vaj no nws ua luam txhaum cai, raws li kuv tau paub mas vim qhov teeb meem uas yog hais tias nws tsev tib neeg txom nyem heev, nws thiaj li tau mus ua luam txhaum cai zoo li no lawm. Tab sis mas tsis muaj ib qho dab tsi uas yuav hais tau hais tias txom nyem ces cia li yuav tsum mus ua li ntawd. Qhov no yog nws lub txim uas nws tau raug. Tiam sis dhau qhov ntawd, es yog vim li cas peb haiv Hmoob yuav tsis muaj txoj kev ncaj ncees li? Txawm luag raug txim li cas los yog luag teeb meem na. Ua li cas saib saum YouTube es tsuas yog pom hais txog Meej Vaj lub qe? Tus yuav nyiam tham, tus yuav nyiam hais li cas los yeej hais tau tag nrho li. Rau qhov hais tias tsis muaj leej twg paub tseeb tus tij laug Meej Vaj no xyov tsam no nws nyob zoo li cas, es xyov nws tuag los yog tseem ciaj. Tiam sis mas muaj ib txhia tib neeg muab nws lub koob npe hais rau saum YouTube hais tias Meej Vaj no twb raug nom tswv muab coj tua tuag lawm. Tab sis tau ob peb hnub tsis ntev tom qab xwb, ces twb ho muaj ib co xov xwm hais tias Meej Vaj twb raug dim nws lub txim lawm thiab. Cov phooj ywg, yog vim li cas nej ho ua li no? Txawm luag yuav ua luam txhaum cai li cas los yog luag teeb meem, es yog vim li cas nej thiaj muab luag hais mus hais los tsis muaj qab muaj hau zoo li no mas? Yog hais tias tus ua luam txhaum cai no yog nej es luag muab nej hais no nej puas zoo siab? Rau qhov hais tias nej yeej tsis paub qhov tseeb hais tias tus tij laug Meej Vaj no xyov nws zoo li cas lawm tiag. Kuv thov kom nej sawv daws tsum tseg txoj kev ua li no na. Rau qhov hais tias kuv pom tau hais tias txoj kev ua luam txhaum cai no nws tsis yog hais tias peb tus tij laug Meej Vaj ib leeg thiaj li ua xwb. Muaj coob leej ntau tus nyob ntau lub teb chaws kuj tau ua luam txhaum cai, tab sis ua li cas twb tsis hnov lub suab lub npe, los yog twb tsis hnov lub txim nco ncha moo lug nco loj tag npaum li no. Es ua li cas txog peb tus tij laug Meej Vaj no es nej yuav muab nws hais sab tag npaum li no rau saum YouTube mas cov phooj ywg? Qhov no yog qhov uas nej yuav tsis yog, kuv hais qhia rau nej. Yog nej yuav hais mas nej yuav tsum hais txhua leej txhua tus me. Ua li cas neeg ua luam txhaum cai muaj coob leej ntau tus nej tsis hais, es nej yuav mus hais txog Meej Vaj ib leeg nkaus xwb? Tsis tag li ntawd nej tseem muab Meej Vaj lub suab lub npe coj los xyab ntsoov tsis muaj qab muaj hau, coj los mus hais mus hais los tej niag xov xwm qub, hais mus hais los tej yam tsis muaj qab muaj hau, zoo nkaus li Meej Vaj no tsis yog neeg na. Yog li ntawd, kuv thov kom peb tsoom Hmoob sawv daws tsum tseg txoj kev uas pheej muab Meej Vaj hais tsis zoo li no. Txawm luag yuav ua luam txhaum cai lawm los ntawd yog luag lub txim uas luag raug tsis. Yog hais tias nej paub qhov tseeb mam li hais, tsis paub qhov tseeb tsis txhob lam tau muab luag hais. Es hnub no luag tuag kaj ntug luag tseem ciaj. Cov tib neeg ua no tsis ncaj ncees, nej tsis ntshai tsam ib hnub twg nws mus rov qab npaj los txog rau nej no. Yog li ntawd, kuv thov kom peb txhua leej txhua tus, yog hais tias nej paub qhov tseeb nej mam li hais, nej tsis paub qhov tseeb tsis txhob lam tau lam hais, tsis txhob lam tau lam muab luag lub npe coj los hais ua dog ua dig tso saum YouTube, kom luag tej saib es nej tau nyiaj na. Qhov no nws tsis yog ib qho zoo lawm. Es kuv tsuas muaj lus li no ntsib peb sawv daws txhua leej txhua tus xwb. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws.